I see Sam Larry. Sam Larry. Yes? Cover it, my boy. Can you see that? Open that place now. That guy with that light. See that? Ẹ sì lè rí báyìí náà, ọ̀nà tẹ́ bá ṣí náà. Máa lọ sílẹ̀, olóṣèlú ẹ̀ lẹ́ẹ̀kan. Àwọn ọlọ́pàá ẹ̀. Àwọn ọlọ́pàá ẹ̀. I want to see that mic swing this time. Pápápá. Pápápá ni. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. And welcome to this Facebook page and YouTube channel. I beg as you just dey enter, make you help me share this video, make we talk small. Guys, no be small thing. Una see Naira Marley and Sam Larry for Yaba magistrate today. Guys, no be small thing. Dem don carry dem go court today. Guys, I wan ask one question. Before dem dey carry this people go court, why be say dem no let Nigeria know say, man, see wetin dey happen, dem dey carry dem go court o? Why be say na of a sudden we just see these guys for court? Like, wetin dey sup? Guys, I go still play video for una, make una see video of Tonto Dikeh post say, man, wetin dey happen? Nigeria police, wetin dem talk? Una see say, man, all these people, Nigeria police, all of them know wetin dem dey do. Now, Sam Larry, fear no even still catch Sam Larry. E dey talk say, man, make dem no video am. Hey, man, this people, their mind go really touch ground, eh? Their mind go touch ground. Their mind no go. Their mind no go touch ground for you. Their mind, e no go touch ground. Fear no still catch them. Una see Naira Marley, una see Sam Larry, una see two of them for that place. Now they might just put that arrow for their face. Make una see them. They dey come out from Yaba magistrate today. Guys, that is to tell you, they don already set everything. Now they say na 21 days they need to stay there. They need to dey police custody for 21 days to take do more investigation, ask the question wetin sup concerning Mohbad RIP. But they no gree parade before they carry this people go court. They no parade them, make we see them for street, say, show us wetin dey happen, bring them come out for TV. Show say you dey inside your house here. You no show me say I dey live. Go, I know. You're fine. Yeah, I'm alive. But anyway, go on. Let me see, guys. I'm coming. Let me see from live stream, bro. I'm coming. I'm coming. I'm coming. You dey inside your house. Ah, I no dey. Oh, but anyway, go. Go. Oh, I'm coming. Yeah. Yes, I'm coming. Let me see from live stream. You show me say I dey live now. Okay. So please, Nigeria police, wetin dey happen? Wetin dey go on? Una fit explain to us? Una just put everybody on suspense. We no know wetin dey sup. Una just dey carry all of us, just dey run go different zone. Una carry these two guys go court. Na yesterday they say Naira Marley touch town yesterday. Today una come carry them go court. So una dey, like, una don cook everything for ground by una sef. Una no dey inform anybody. Say, man, see wetin una dey do. At least if una catch criminal before, una dey parade them, we dey see them, say, okay, see Nigeria police don see your criminal. See wetin the criminal dey do o. But Naira Marley case, Sam Larry case, una no show us say, man, see wetin this people talk or wetin Naira Marley talk. Nothing una bring out, no parade, nothing, nothing. Una just keep quiet. And the autopsy now, una never tell us wetin dey sup for the autopsy issue. Guys, make I play una video, make una hear wetin this Nigeria police be talk. Say autopsy go last 2 weeks, but today make it 2 weeks, nothing dey happen o. We never hear story about the autopsy. Tonto Dikeh don tell them now say they talk say 2 weeks, but 2 weeks now, today make it 2 weeks wey Nigeria police talk, but we never hear any story from them. Make I show una wetin the policeman, make una hear wetin he talk. Then we dey come back. Please share this video for me. With this approach, we can be sure that we will reach a conclusive end. It can't be an open-ended thing. And I was confident of progress we could make within the next 2 weeks. That's why I said the interim report should be ready within 2 weeks. And I still stand by that. So in 2 weeks, I should be able to gather all of us together and say, this is where we are, and this is the progress we have. So we're coming back here in 2 weeks. We are coming back here in 2 weeks. Yes. By then, the autopsy would have been done. Maybe results would have been out, and maybe they would have arrested or declared wanted or extradited some people. Yes, sure, sure. You'll be welcome. Okay, guys, una see the story. The police dey tell us say 2 weeks, in 2 weeks time the autopsy will be out. But wetin dey happen? We never hear story about the autopsy. Now they carry these guys, now they carry them go court. Like wetin Nigeria police, wetin dem dey cook, wey dem no wan let us know. Today make am 2 weeks, so today make am 2 weeks wey the autopsy suppose come. Autopsy before don suppose last 2 weeks for ground. But Nigeria, oh, okay, they say 2 weeks, they give us 2 weeks, no doubt. But in real sense, autopsy no suppose last 2 weeks. But now they do their own last 2 weeks. Now today make am 2 weeks. Now, e wan even come pass the 2 weeks, they never give us any story. But we dey see am say now they dey parade these people for inside court now. Like nothing, nothing they don give us. They never tell us see wetin dey happen. They no tell us say, okay, see wetin give this guy RIP. If na Sam Larry send boys, if na Naira Marley send boys, if na, they never tell us wetin happen. No result from any area. Nigeria police, wetin dey happen? Wetin una dey hide wey una no wan let the country know? This no be issue of only police get this matter now. Only this na everybody now concerned for this issue want to know what really happened to this guy. But una just dey keep everybody in dark. No wan let us know wetin dey play. Nigeria police, una be careful. Una be careful. Una dey use that country take dey play. Una stop this una nonsense wey una dey do for that country. Enough. Una no go fit put everybody for one place wey dey use our head just dey turn, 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 turn like say, man, we no know like wetin dey happen. For once, una do something right for once. Make Nigeria still praise say, oh, Nigeria police still work oh. They talk say they go do something. Make una still stand do something right for once, for crying out loud. Nothing una don do for that country wey be say yes, Nigeria will come and applaud una say Nigeria police work well for that country. Nothing. All una own na to just do something to favour the elite. Now Naira Marley come yesterday, una carry am go court today. He and Sam Larry. This one na the same Sam Larry wey dey una custody wey we no see. Una no parade Sam Larry. Una no parade am go anywhere. We no even see am for TV, nothing. But now we dey see Sam Larry now for inside court. Wey we no even hear the discussion. Only wetin we hear, Sam Larry come outside say na so he give Naira Marley, Mohbad 2 million naira make he come play for him mama remembrance. That one come outside before they come still come outside come debunk am. After the debunk, wetin Sam Larry talk tell una? Why una no come bring am come outside make we hear wetin he talk? Wetin Naira Marley tell una? Why una no bring am come outside make we hear wetin those people talk? Una carry everything, una just put am alone, una ear alone, una wan hear am alone. So the full Nigerians no go know wetin happen. Una wan do now, una carry these guys, una carry am go court. Carry dem reach court finish. Na court give dem say 21 days they need to remain for inside una custody. Remain for una custody, no problem. But make una show us if really these people dey una custody. Because information come say Sam Larry no dey there before. Sam Larry dey Abuja with Bola Ahmed Tinubu. Now wey be say yes, they wan carry dem go court now. Now as everybody Still even dey talk say why dem dey record am. Imagine the This video no go out, okay guys? I don't know. I can't even find this video. But anyway, we'll be coming back. Imagine the nonsense. Nigeria police, una dey fail the country. Una dey fail everybody. Una dey fail us, no be small. Una better stand to do the right thing. Make sure say yes, we get justice on this issue. Mohbad na everybody brother. Mohbad demand justice. Nigeria police, una stop this una corruption wey una dey do for that country. Wey be say the citizens, una no dey fit dey protect them, una no dey fit dey do anything for that country. Na only bad areas dey for dey see una. That's why na so so bad bad thing dey smell follow una. Nothing go come say Nigeria police put hand wey that thing go get. E no dey like get head. This boy wey Everything una put hand dey always spoil. Now una tell us say that guy now, una dey declare that guy wanted. This na something wey we don talk before. Now we tell una say make una put these guys, put them for inside una custody, hold them, seize everything about them, seize their passport, seize their phone, seize everything about these guys. But Nigeria police, una say una dey investigate, una dey work. But today, wetin dey happen? Una pledge 1 million on top of somebody, say una dey find this person. Somebody tell me just now say e be like say he see the person for Abuja today. Somebody wrote me say e be like say he see the person for Abuja today. Like wetin dey happen Nigeria police. Na be the problem wey we dey face for that country. If that country go better, if Nigeria go better stand, believe me you, the police first. They need to work on the police. My lady, they no dey try. Because the police in that country, they are not policing good at all. If the country will stand, they will start from the police. For real. Because every one of us want justice for Mohbad. When he dey alive, he no get justice. So we need to fight now to get that justice for this guy. Because no be now people come dey come out with different different stories. Dey talk say, man, we need to fight now to get justice. Anything concerning the DNA, we'll put out for one side. Later they go fight on. But the real issue now, na Sam Larry and Naira Marley, they need to deal with those people well. Because we no need to leave all these people make they go freely. Because wetin they wan try do now, I know say now, Tonto Dike, you know say we first talk am say politicians dey support these people. Tonto Dike come and confirm am say politicians dey support Naira Marley. So they wan try do this issue now, politics, politics things now, come let the matter enter under carpet, you kill the matter like that. But we no go gree o. We need to fight hard to make sure say yes, these people pay for their crime wey they do for Nigeria. Enough is enough. This nonsense in Nigeria got to stop. Exactly. So guys, we go come back here, but make I check wetin wrong with this very video. I dey inside my husband house, I no gree see the video. Get where e go chook himself. Okay, make I check wetin wrong with am. So we go come back again, okay? Okay, guys, we'll come back then later. May I see wetin happen to the video? They dey for their custody right now, the both of them, and they go court today. Na that one we say make we give una. So we'll come back. Make we Please help us to share this video. Share this video among others. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.